kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Moto'nun kurulumunu gerçekleştireceğiz. Şöyle göstereyim. Öncelikle Mi Home uygulamasını indiriyoruz cihazımıza. Burada kesinlikle 2.4'e bağlanması gerekiyor cihazın. Artıya basıyorum. Cihaz ekleme diyorum. Buradan iki tuşa basılı tutacağım. Burada çıktı zaten direkt. Sonraki diyorum. Şöyle koyayım. Bağlan diyorum. Bu arada cihazı aldıktan sonra kesinlikle bu 5-6 saat şarja takmamız gerekiyor. Ondan sonra kurulumu gerçekleştirir. Evet, cihazımız bağlanıyor şu an. Evet, bitti diyorum. Evet, burada neresi olduğunu seçiyoruz. Oturma odası diyelim. Sonraki. İsmini de değiştirebiliyoruz bu arada. Sonraki diyorum. Bu şekilde gösteriyor size. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu arada bahsetmeyi unuttum. Şarj istasyonumuz kesinlikle sabit bir yerde kalması gerekiyor. Çünkü gelip buna çarptığında bunun kaymaması lazım. Ve sağında, solunda, önünde 15'er santim boşluk olması gerekiyor. Rahatlıkla girip çıkabilmesi için. Onun dışında cihazı ilk haritalandırma esnasında sessiz modda çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü evinizi tanımıyor daha cihaz. Onun dışında buradan süpürme şeylerini ayarlayabiliyorsunuz. Şu an pili %66'da. Şuradan şeylerini de göstereyim size. Mesela saf malzemesi. Mesela parçaların kullanım ömürlerini size gösteriyor. O şekilde değiştirmenizi vesaire görebilirsiniz. Bu arada şimdi ilk temizleme esnasında, yani haritalandırma esnasında kesinlikle kenarları temizleme özelliğini de açmayı unutmayın ki köşe bucak daha rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Şu an kurulumumuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.